worship you, Father. Lord, have us in his hands, from the way back to we humble ourselves before you. We sanctify this place with the blood of Jesus. Father, we feel your presence. We feel the warmth of your presence. We feel your holy presence, Lord. We thank you that you are here to change our lives. You are here to transform us. Even the sound can invite the microphone and the then yes, my daughter. Look at your neighbor and say, neighbor. What a wonderful God we worship. Say to me, I love Jesus. I love Jesus. No one compares to Jesus. No one compares to Jesus. Look at the other neighbor and say, neighbor. Receive the blessings of the Lord. When you say, Lord, as he's close to the microphone, what you like about the Lord? Tete like him, you are now because I'm his wife. He's not getting my wife. So there's my daughter. Hallelujah. Hallelujah. Look at God. The enemy wanted to kill us, but the Lord revealed it. Hallelujah. To the family, permit me to greet the fathers in the house. Happy Father's Day. Abantu abambali gijimele kodwa bamkhawula isandla bathi ngicela bazolifungathisa something. Bandikhawula isandla bathi Happy Father's Day. Ngicela bazoshare khona bayicheckise lutho. Hallelujah. So lenze bamoyenze la uthinte uhle lapho phansi. Ushukume nje futhi uthathakho. Hallelujah. Amen. Ngizwe umfundisi ukuthi sithathele izikhaws wafaka i4x4 wathi sifuna i4x4 na ifuna i4x4. So sani u-effect ngicike u-effect lapho leto sekulungu high. Hallelujah. Amen. Cela sinyamezelane isound izoba right. Ngathembile nabafana abaphakamisa. I greet my father in the Lord, Apostle Dr. A.M. Abasho. I am a son and I am mentor. I love my father so much. This is the man I'm talking about. He's a medical doctor by profession. Then an apostle by calling. Today we are doing part 2 of a message we started last week. Amen. The 9 gifts of the Holy Spirit. Amen. I'm really struggling. Amen. Hallelujah. Amen. Kalodi kukushumayela beya branch lapho ndikhalebe incedise ngaphinde. 9 gifts of the Holy Spirit. Amen. I was reading the word of God yesterday.
and I was challenged. The Lord declares in the book of 1 Corinthians chapter 14. He said, walk in love. And my spirit, my mind, everything within me agreed with what he said. He said, walk in love. He says, pursue charity, pursue love. Amen. And then in the same verse, he says, desire spiritual gifts. Now this confuses me because I've been in a church for a long time and people act like spiritual gifts. They act like spiritual gifts are evil. And yet the same line, the Lord says, walk in love. Amen. Then after that he says, desire spiritual gifts that you may prophesy. And the word that caught me was the word desire. Because all of us can agree as Christians you must walk in love. Amen. And then I was torn as I was praying. I came with a question where I asked myself, do I really believe that God is all knowing? I don't need to say it. Hallelujah. Amen. Siyamkholwa uThixo owaziyo yonke. Hallelujah. And I was asking myself this thing, do I really believe that God knows everything? And in his omniscience, do I believe that he has all wisdom? Hallelujah. Because I'm one of those Christians who likes to advise God. Like Jehovah, I think you should make me a millionaire today. So I was praying like, Lord, give me the stadiums today. I want to preach in the stadium today. My mind told me that I am ready. Everything about me says I am ready. But the Lord responded with one word, be patient. Now, it was either I trust that God is all-knowing and that he is all-wise and begin to undermine my feelings and trust his assessment of my life. According to my mind and my knowledge, I should be preaching at a stadium. But according to the wisdom and the knowledge of God, he says, wait. And this was the struggle with Jesus at the Garden of Gethsemane, which was born. Because he said, Lord, let this cup pass. Which means everything in him didn't want to drink this cup. He started giving God words of wisdom. He says, Lord, let it pass. There's no need for me to drink this cup. And it's like most of us in the church. If it was up to us, we would all be millionaires. We will not go through the difficult times. We want God to just push the difficult times away. We wish every day would be sunlight. We even pray prayers like, why did you allow the devil to be here? If it was me, I was going to chase away the devil. Everyone would be healthy and new. But we are trying to advise God with our limited understanding. Are you with me? But I love Jesus because he was praying from a place of relationship. He says, let this cup pass. But then he says, yet not my will, but your will be done. What he was saying is that though I don't want to drink this thing, I know that you are standing at an elevated platform. You know everything that can be known about this situation. And you chose that it is good for me to drink this cup.
kunezinto ongafuni zenzeke ebomini bakho kodwa uThixo uthe ayijonga ubomi bakho with his wisdom. Wabona kulungile bagqitha kule nto noma kungemnathanga. And amaxesha amaninzi siye sikhalaze siphumla mntanami uzakuya eDurban ukhathele la uncedane yami one manje. Siye sikhalaze siye silile sithi Nkosi indlela endiyibona ngayo lento ngithisa le ndebe udeze ndiphumelele because I am wiser than you, God. Amen. God is wise. Amen. And in his wisdom, ekufuneni kwakhe ba wena ufane naye. Kwanyazeleka kuphe into ekuthiwa freedom of choice. Amen. You did well, my daughter. It sounds super. Hallelujah. So for you to have a freedom of choice, there had to be Satan gone. Amen. He could have easily dealt with the enemy before Satan. And one of the attributes of God is that he was wicked. So what is the young daughter? Ipensuli Moshe kabathini enzele wena uzoba ne opportunity to choose for yourself. That is why it won't be so much that I want to say because you could have been anywhere in the world but you chose to come and worship him. Because you exercised choice. Amen. You chose God above the TV. You chose God above the comfort. Amen. And Lord, it blesses God when he sees abantu abadalileyo bemkhetha. Hallelujah. So uYesu had to choose the will of God. What hayi intando yam dikhethe yakho ngoba I am persuaded that wasiyokito. And ekwazini kwakho lobulumko bonke and le ndebe noma ingathayi lumkanga nje kodwa kuwe in a wisdom efike. And then we see amen esofa avuke siyalila sithe Nkosi bomnqamlezo because there was wisdom hidden behind the cross. Athi yazi iprocess okuyo but even the wilderness it is good for you. Even in rejection yabanye abantu it becomes a blessing. Oh, temple he is all wise and all knowing. So that you can meet God. Undermine so that you can pursue God. So as is come nanti, but we are all for force separated. But we reject the moment you turn to look at uzothusotshata ukweleta ibheki 100,000 akawathanda amantombazana ye separate because he can see. So as we pursue in knowledge yezipho zamoya engcwele masingene with ingqondo ethi Thixo ulungile. And xa ukhethile usipha izipho zamoya engcwele kunesizathu why we need these gifts. Spiritual gift, isipho samoya, that's what it's a gift of healing. Like healing in Pila, we church miracles, that's what decorations, the catches are it's a gift. And what is desire then? What happened? What happened? But there is a need for a spiritual gift. And which are based will have wisdom and knowledge. But you are also but not enough. So desire that to find is simple some more. I'm trying to tell you, the simple say we, the gift of tongues. Just like he said the message I'm trying to I was like, here's a very theological sermon. Even practical from the heart of the mind.
Ngabona kule veki azozama ukuimpressa theologians. Kodwa sizonika izinto from the heart about the gift of tongues. Amen. That will change your life. Amen. Amen. Baba uthi makhelwane kodwa makhelwane ke ungalali. Ndizokhonza namhlanje This spiritual gift is an ability given by God to the believer through the power of the Holy Spirit, which means into ozalwa ungakwazi ukuyenza mntanami. Ungakwazi ukwenza kwanto wamkela uYesu ugcwalise ngomoya ongcwele akuphe amandla okwenza into entsha. And iBhayibhile it is nine as it gives someone is learning last week. It's the gift of prophecy, gift of tongues and interpretation, the working of miracles, the gift of faith, the gift of healing, the discerning of spirits. Zonke izinto ziphiwayo uzogcwaliswa ngomoya ongcwele. There are three things endiqiniseke bangifuna uzazi about the gifts of the Spirit namhlanje. The first one is that the gifts of the Holy Spirit are good for you. James chapter 1 verse 17, every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, who does not change or give a shifting shadow. Which means izipho zamoya ongcwele zilungile. Now, ungazibuza ukuthi tata zilunge kanjani? Kule verse akathethi nge-spiritual gifts. Uthetha ngazo zonke izinto. Uthi every good gift comes from God. Amen. Include even your natural talents, your natural gifts. Amen. How do you understand why you get kanjani spiritual gift jonga abantu in the natural? Amen. Bona intombazana bona ubhuti akazi kwanto esikolweni, umathe akazi kwanto, but xa ivula umlomo ucula njengengelosi. Amen. And ubabona abantu balandele, ba-addicted with drugs, benza fornication, bacula irap, bacula amapiano, kodwa ngenxa yesipho benza millions, bayakwazi ukuphila nabantu ababo because the gift isipho silungile. UJames zonke izipho zisuka kusomandla futhi zilungile, which means umnini waso angamosha. Akathethi ngezamoya, athetha ngezenyama, natural gifts. So you can see a person ephila ontokozo obani bephila bephumelela kodwa xa ujonga usebenzisa igift kuphela uyakhula. So isipho silungile. Hallelujah. Ubone omnye umfana analovila akabahlonipha abazali kodwa xa ikhaba ibhola ikhaba ingene epalini. It's a natural gift. Isuka ezulwini. Umbone esakha ubomi bakhe edlalela iPSL edlalela iUEFA abe nemali aphumelele ngenxa yoku-understanding isipho silungile ngamakholwa kuphela azonyanyayo izipho zamoya. Kodwa abantu abangasindiswanga bathi bengamnqobi nomnqomo uThixo baphumelele ngesipho. Athathe ipensili umuntu akujoshe unjalo ayithengisa iportrait nge-R100 aphile ngesipho kodwa amakholwa afuna udebate uba zilungile la okanye azilunganga. Kodwa abantu bona bayaphumelela ngoba uthi imvula yam ndinethela abalungileyo nabangalunganga. Xa ihlawulile ubuthakathi inetha nakuyakho igadi imvula kaThixo. But thina siyabazalwane asidependi kwi-natural talents. Sinento ezingaphezulu ekuthiwa zii-gifts of the Holy Spirit. Bona banezipho zendalo thina sinesezamoya. And I want us to be delivered with debates and theology. Siqala ukusebenzisa isipho for our breakthrough. Nandiva nabantu abasina abantu bahamba nasesikolweni. Umoshakala imoto athi khawuzisa injini yakho ayiqhaqha imoto wakhe ayilungise akayanga esikolweni. So isipho we can agree that akuyonto isebenzelayo into oyinikwayo. And we can agree uyakwazi ukucula mama. Uyakwazi ukucula umamundini but umamundini une gift yokucula.
Ngoba ucula kanjani uzoba bhetele kunawe ngoba yena ucula ngesipho wena ucula ngokuhalela. Uzoba ne-advantage. That is why meant was how many ipresenzeka internationally singasiwa senzeke phambi kwethu sibe ne-advantage sithandaze silungise ithi senza bese thuka kube kudala ibani enjoy videos ekudala ngithetha. Amen. You are gifted. Amen. Don't care until you are gifted. You are gifted. And your gift is your definitely in the realm of the natural. Amen. Uba ukhona siyapheka sonke. Ngikhumbula ngihle nonkosikazi sibukele uMaster Chef Professionals bayana. Ithi nkosikazi ayikho lento mphekelayo. All along ndithi kumnandi kuhle ukutya kwankosikazi andithi ndibona abantu abapheka ngegift. Ngathi ngikhathela lamadombolo. Bona idish ngathi work of art. Because what you have paid, I tell you, what's that one? But you have to see. So, the first thing you must know about the gift of the Spirit is that Zilungi refuti soul metawe. Imambi le lokho. Spirit of Anoya yes iposa moya, enweza moya ngoba wonke umzalwane awukwazi ba lesipho samoya ungasindiswanga. Usosindiswa udwazo moya ngcwele akwazi. Amen. Ezinatural uzala nazo ezamoya usifumana xa ungena udwaliswa ngomoya ngcwele. Awukwazi uvuka ekseni ungathi uthi andimazi ngoYesu kodwa mna ngiyaprofeta uyaxoka not prophet familiar spirit. Ngoba izipho zamoya ziza ngomoya ngcwele. Oza usokwamkela uYesu njengenkosi nomsindisi. Ungathi nyozela namhlanje sokothula ngiyathela. Kani tsho hali uyovakala. Senaba addicted kushumayeza ndoteach. Amen. Mighty God. Amen. Every good gift is good. Amen. Number 2, wonke umuntu ogcwele ngomoya ngcwele unesipho samoya. Amen. 1 Peter chapter 4 verse 10 futhi bekompele eBhayibheli ekhosa mamondini uzoncedisa ekufundeni. But each of you, not some of you, should use whatever gift you have received to serve others. Uthi sonke ke sisindisiwe nje sinikiwe isipho uba siservayo. And then daba explainela that anyone ophumelelayo emhlabeni ngumuntu obonile i-need ebantwini wayisolve. Umakhenikhi umbhatala imali ngoba elungisa ingxaki yemoto. So xa elungisa imoto he's serving you. But ushiyeka ephumelela. Amen. So when you have a spiritual gift, it is for service. You serve abantu. Amen. But every time you serve abantu, you will prosper. Amen. How is power? Gabantu abaqokelela igrocery to serve in need yakho yokutya. So how if you take sonka, they are serving you, then ubanike imali. So I see this supposed moya is to serve abantu. He's telling you that the opportunity for your blessing. Amen. The more you serve abantu, the more uphumelele. Amen. Awuvela sisathungayo uyakuserve. But umshiya nemali. Amen. Because udile nesidingo. So into eyenza abantu bangabi namali kungoba bakwazi uidentify izidingo zabantu around. Ngoba imali izentwini osolvayo isidingo sonke. Amen. So isipho samoya ke sizele lo uthi freely you have received, freely you shall give. So as you are healing them ungabafumana ngacelanga nto uzothi esophila umuntu athi ndiyabulela tata akwenzile something. You can never help people ungaphumeleli. Kodwa xa ungumuntu selfish ocinga me myself and I so ziyenda. Bakufika ekseni ubona abantu banenda ende uhambe uyothenga umshini hayi uqhela igadi yakho. But ufuna unceda igadi zabantu uzothi uyabona ufumana something for service. Amen. I live to Jesus. Amen. Sizovutha sisaqala.
Ayibisela ngubani oqasho. Amen. Awuhlale phandle ujonge inidi kwicommunity yakho. Amen. Abanye suvela nabantwana ababili. Why not ubizeke ngomakhelwa mazisana abatabeli ndilidinele. Amen. Ubhizulile umsebenzi but here is an opportunity. Uvule i-daycare. Uthi ngizoligcinela bavele ngigcinele abantwana vele ngisebenza. Sihlala benu ke idlile 500 ngenyanga. So uThixo xa esithi let's use the spiritual gifts Amen. to serve. Usenza i-wisdom yakhe. Amen. Uyayazi it is in helping people. That's why seningixhawula izandla manje ngiphanga into ethi yena Father's Day. Ngoba I have been serving you. Nabona ngutata lo. Ose ngixhawula izandla mahala esithandwa yimiliyoni ngiyaba yi-500. Hallelujah. Kade ngifumene nje handshake sezimnandi athi ya. Hamba kamnandi. So izipho zamoya zilungile. Ngoba umzalwane unazo kodwa zezokunceda abantu. But the more unceda the more uphumelela. The more useva the more uphumelela. The more ulungisa izinto the more uzenza valuable ebantwini ngoba solve izinto the more they prefer you. Amen. I bless you namhlanje. Amen. Umsebenzi wakho may you be preferred. Amen. Athi uboss bonke bayiqofa icomputer but lona uyandibuza uba ndinjani ekhaya afika athandaze ofisini athi ndifuna yena ngoba there is something extra ayenzileyo. Funda uzigqama ungathi ndizoyenza lento endiqasheleyo ndibe ngoduke uphumelele. Yenza lo umsebenzi womnye umuntu uwenza so excellently uba mabazopromota na. Senze ube indispensable. But awungekho ulungile into ngoba uyasifaka xa abantu balazy. Uyenza incinci nje ngoduke. Uqaba ukuthela umuntu ubhothwa xa ubhothwa abantu. Ube ufana nabo bonke. Uyadibethi bathatha. Uyayini iBhayibheli pen zakho usiyeke. Yeweba. Uyeka amaphepha akhe. Mama ungane uye uprint izinto phaya. Ukuzithikela ibandla kuphi imali. Basi uyasiphilela mama yami. Yakho suppose. So gifts are good. They give us an advantage. There's a mahala. Asizokungcwele sawungcwele Amen. sisipho. Ayogqibela ipoint efuna siyenze. Before singene message namhlanje. And Z10 as the reasons but ngizowenza 2 bana phanga ngizowenza 2. Ezinye ngizozenza next week so like 2-part message. I want to pray for you. I want to pray. Amen. If the Lord allows we will talk. Amen. Ezokubiza nabantu abayithi. Jesus. See a girl. Amen. Yes, I uzokubiza igama no stress. Hallelujah. Kunezinto bazalwane efanele decide namhlanje siphila zokhonza kwethu. Amen. Nam ndisuka utata wangifundisa full gospel ndiyayithanda full gospel. Amen. Bavula ibandla efountain bade wangoku senami ngifundisa. So nathi sinababa ngesisuka kulo but kunezinto efanele siziyele eBhayibhelini. Amen. Sichoose uba sikhetha itheology yebandla na okanye sifuna ukutsho iBhayibheli. Hallelujah. Ngithetha ngesipho sokuthetha ngelwimi. And so unika namhlanje 10 reasons bazonika 2 of why every believer wonke umzalwane ufuna athethe ngelwimi. So unika isizathu. But engomzo unika iBhayibheli wena fanele uthathe icawe yakho umejalishe ukhetha iBhayibheli oyikhetha iba uyithithwe ecaweni yakho. Amen. There are 10 reasons why every believer should speak in tongues. Not the charismatics, not the Pentecostals. When a Methodist, fanele tongues. When a Baptist, you believer, you should speak in tongues.
ayonto yebandla elithile into yamakholwa. Mark chapter 16 bamundini khawukhini verse 17 ikhona microphone sesiyona. And these signs will follow those who believe. Marko incwadi esemva kwabani la kaGenesis. Imiqondiso ke eyakulandelana nabo bakholiwe. Uyakwazi. Story time. Funda futhi. Nifumene? Nijonge encwadini yakho. Kuthini? Mark chapter 16 verse 17. Imiqondiso ke Uyasazi basizoqhathana. Sibethani sithi siyakholwa uYesu. So uthetha uYesu apha bazalwane. Uthi ke nizobabona kanje. Uthi nizobazi ngeziqhamo zabo. Uthi abakholwa kuYesu manyani. Ungakubabuza nxa bephethe iBhayibhile enkulu kodwa bethe onkosikazi babo. Bayeke kancinci. Nansi imiqondiso yoba bayakholwa. So lento ithethwa ngebandla ayithi lena imiqondiso yamabandla amathile. Uthi imiqondiso yobani lathethana. Funda futhi abafana. imiqondiso ke eyakulandelana nabo bakholiweyo. Ithi ivesi bazalwane thethana. Uthi likayithatha imiqondiso yobani yamabandla athile. Ye-charismatics. Andifandini Ye-Pentecostals lento. Ye-Baptist. Ye-Methodist. Uthi imiqondiso yamakholwa. Uthetha uYesu waba. Funda yitona imiqondiso yamakholwa. Imiqondiso ke eyakulandelana nabo bakholiweyo nansi. Egameni lam bayakukhupha idimoni. Uthi loqala ukhona into othiwa ngamadimoni. Noma ningapretend uba hayi man ndasindiswa akusekho amadimoni. Uthi egameni lam bazokhupha amadimoni ebantwini. Uthi uYesu. So which means, and I say you to biza, ungava i-depression, ucaba leba unamali, kanti lidimoni. Elidinga umntwana Yesu athi phuma uzibone womabili. Ucaba uthi psychologist, akho psychologist lidimoni. Umonyani umyeni wakho awuqike xa ivela kanti isi-spiritual husband. Indoda elala nayo amaphuphe ube nekhambe nechiki uthi ufuna udivorce kanti lidimoni. Alidingi counseling. Lifuna come out. Uthi ke ziba senziwa ngubani? Senziwa ngabakholwa. And ayithi bayazilandela. Amen. Zizo esilandela thina ngoba uzoshumayela abantu balandela abantu bakho amadimoni. Ithi ziyasilandela. Amen. Thina sesakholwa kuYesu amadimoni aphuma xa sithethwa. I remember ngibisiwe, I think it was 2012. A faith mission in Dublin. Bantu bayiguest speaker loshumayela. Abangazi okudethana zawahasathe phaya. Ndiyazakha ribushata yavini apha. Sehalabasha. Ngoba ndiyazazi uba ndiyoministerisha ebantwini abaneengxaki zamoya. Ukudingeka isipho samoya bahlala. Xa ndifika emlasi faith mission iphuphuka. Unkosikazi webishop wayesesibhedlela waphuma xa ndifika ndisinepulpiti. Wafunga wonse xa uthiwa haluphilile. Wazubishop wasophambi kwam ndathi riba satha. Singayiphilanga wajika naye wamjonga wathi rakho satha yaba. Uyayazi faith mission abambiza umntu welinye ibandla but ngenxa ngathi hamba ngomoya oyingcwele. Wathi ubishop wathi this is the real one. Akhange ndithethe English emnandi, akhange ndisengathi raba sonta. Wathi into yakhe wathi rikota, wathi riba sonta yaba. Ngoba zilandela abakholwayo. Bayahamba ushumayela ube khona into ezibalandelayo. Ithi xa ufika kwakho ubulandelwa zingelosi ugoodness nomesi. Ufike futhi siqalekiso ungela ugoodness nomesi. Abelandelwa ngamasho uyisoni goodness.
lapha lilandelwa ngamasu. Ulandelwa goodness. All the days of your life. Unexcellent goodness. Goodness. Namashwa abani amakaphinde kumlini wami. Inene obuhle nokulungileyo. Uyandilandela. Yonke imihla yokuphila kwami. Sawushokofe nje emsebenzini ohambe nawo uthi manyancenci uthi molo goodness. Uthi molo Messi. Soma khona lento ezibalandelayo. Awuzisi generational cases. Awuzoqalekiswa ngoba thina ngoba thakathi. Thina esikholwa sidule moyo ngcwele. Silandelwa iqondisi. So awuzami kuyenza yasiseka. Ngoba wena uthi Yesu uyinkosi. Siyabhinda abantu abazonyanyayo into ze-deliverance ngoba kuthiwa umqondisi. Bakansithi in the name of Jesus usathana wazohlala akwazi umathisa umntwana wakho anymore. Uthi bayifile imessage in the name of Jesus. Vuthisa le function. Emakhelwane nje uvuthisa utata. Awethe ukuthi uvuthisa utata. Senaqela ukushina. So uthi bazokhupha amadimoni. Afika phayana. Aba bephila bale stroke zeluleka into asathetha ngayo namhlanje. Amen. Ngoba nizwa basefemission abangqubelayo nthethe abangeni lapho. Okay. I was in a stage. Amen. As Shumayela, what we face. Amen. Abathatha abasekameli. Amen. Yavuma bayabelieve with deliverance, but nabo baba uncomfortable bawukheza amadimoni. So abafuni ba basele ngibani beyoni ibandla. Umntwana mama ayihlekisi kodwa ayihlekisa. Umntwana umfundisi oyiworship. Shumayela bathethe idimoni yabona abantu befuna ukumfihla ngoba into yamoya leyo umntwana umfundisi umntwana kabani moyo so babathathe babafihla encane bathandaze. Don't be ashamed. Deliverance is a sign that you are a believer in Jesus. That lonke uyambona ubotshiwe noba enxibe makeup efake kodwa ubotshiwe enguthanda somathi Yehova uniligunya kuthi bangasimkhululi. Xa ukhululiwe siba nenhloni uthi hayi beshayi hayi man usule mdaka ngoba wena uclean. Jesus. Ngoba bathi bawunqenge hayi tata cela ukwenza ecaleni because abathithwanga. Bale uhleli nayo lala nayo uvuka nayo. Asithetha iyaphuma. Yeah, right. Amen. Amen. Uthi thetha nabazokholwa. Amen. Uthetha uYesu usifundele ekhaya uYesu. Amen. Angona ngostini. Uthi bazobe sithi anxibe isivathu akho nto wrong isivathu. Ngathi sisensile kodwa usidinga imini. Awudingi kuba amadimoni. Okay, khawume ndiyakuva. Umhlele ibandla lakho. Kodwa uthini uYesu eBhayibhelini? Uthi andizubona ngeBhayibheli yakho enkulu. Sizobona these signs. Amen. And sizolandela wena uyakhona. Uba ukhoba sukulandela. Kabe sithi kwendi. Bayakuthetha ngeelwimi ezintsha. Uthi uthetha neliphi ibandla? Nawo umuntu okholwayo. Uthi abakholwayo bazokhupha amadimoni bathethe ngeelwimi ezintsha. So ayonto yebandla ithile bakwalethe ibandla sithethe ngeelwimi. No, kwaleli ibandla lifunde iBhayibheli. Amen. Akuhlale ujoke eBhayibhelini yakho tana. Masiqaleni phansi le chapter. Ngicela ukhile kuMark chapter 16.
ujonge kweyakho iBhayibhile ibhaliwe nanto nditshoyo usifunde ungajongi mina ngoba uzonke umthuka papakhe khawujonge ibhaliwe nditshoyo nanto iqale phansi ndana sifunde kakutsha imiqondiso ke ethi eyakulandelana ayithi sithi esigijimayo iyalandela kwenzeka ntoni nabo bakholiweyo So in his wisdom and knowledge, he knew yonke into izothenga abantu abathi bayakholwa. Athi ungabanayo nje agqibe ashizi fake. Uthi ke xa ungazazi masiqale ngemiqondiso. Bazoba sebebaninzi besithi inkosi ngingabazi. So uthi ke jonga imiqondiso. Uzothe khohla ke lebolile abe yi-elder yebandla. Uyeke ukugugila unjani jonga imiqondiso omlandelayo. Uthi ukukholwa kum uzothe zihambela imidimoni aphume. Athethe ngeelwimi ezintsha. Which means the gift of speaking in tongues is for every believer. imiqondiso ke eyakulandelana nabo bakholiweyo nansi egameni lam bayakukhupha idimoni bayakuthetha ngeelwimi ezintsha. So namhlanje sizoba kule gift yeelwimi ezintsha. The reason one is enough. But kule tweets there are 10 reasons of why ngoba desire it. So umsebenzi wami ndinasise the 9 gifts usozazi that you may desire them. That ngoba zi advantage yakho. So that gift yet comes is an advantage. And you use it to serve people. Mama beautiful. That's mama into endithandayo mna. Nenditshoyo ukuthi siyabantu isibanje. But asifika kwento zamoya engcwele negifts. Basike siphinde neBhayibhile. Amen. Sijonge babona babegcwalisa kanjani ngomoya engcwele eBhayibhileni. Amen. Before siphikisana sisithi umuntu xa egcwalisiwe unje awukho betere nasiphinde eBhayibhileni. And we investigate blueprint. Ngemandla lokuqala babe kanjani xa begcwalisiwe abantu singayenza lonto. So the reason yokuqala for speaking in tongues it is that it is the initial sign of the infilling of the Holy Spirit. Luphawu lokuqala oluvelayo ukugcwele ngomoya ngcwele uthetha ngelwimi. Amen. Lelo qala uphawu. And we have to prove it by the word of God. So jonga abantu abayi4 abagcwaliswa ngomoya ngcwele sibone into eyenzeka kubo enzele ngo2025 ungazonqatha ukuthi ugcwele kodwa uphawu ungafani. Amen. Kanti nje ameno ovakalayo. Amen. Aboqala bazalwane the reason number 1 that tongues fanithethe ngazo ngoba tongues are not the Holy Spirit and the Holy Spirit is not tongues. But tongues are a sign that ugcwalisiwe ngomoya ngcwele. Amen. Luphawu odwa lingomoya ngcwele. Ibalandelayo usogcwaliswa ngomoya ngcwele. Amen. Let's chapter 2 verse 4 mfundeni. Funa besixhoseni ukhawuleze babundini sobaleti. Phela next week bazala siqale ngo11 half 1. Navumela. Amen. Acts chapter 2 verse 4. All of them were filled with the Holy Spirit and they began to speak in tongues. Acts chapter 2 verse 4. Verse 4. Bazaliswa bonke ngumoya oyingcwele. Baqala ukuthetha ngalwimi. Jonga la xa uzofunda iThivesi oyifundayo abantu bazoyazi. Izenzo chapter 2 verse 4. Bazaliswa bonke ngumoya oyingcwele. Obani? Bonke. Bazaliswa ngubani? Okay, kwenzeka ntoni? Baqala ukuthetha ngalwimi zinye. It means babengathethi ngelwimi, bebengathethi ngetongues. Amen. Besogcwaliswa into oqala esayibonayo uba batshintshe bathethe ngelwimi. The apostles, we apparent bonke the first sign is that besogcwaliswa bathetha ngetongues. Ikiwe apha. Amen. Now
Now these are Jews. Masibona iGentiles esifana nathi. Ngoba abantu bomsiko wabaSirayeli. Base sijonga uKoneli yena wayiGentile ofana nathi owangaphandle. But ayigcwaliswa maybe asigcwaliswa thina ifani neJews. Kwenzeka ntoni kubo emzini kaKoneli xa begcwaliswa ngumoya oyingcwele? Acts chapter 10. Eyoqala Acts chapter 2 verse 4. Lena Acts chapter 10 verse 42, 44 to verse 46. Inye iBhayibheli esenza abazalwane sifuna ubona xa igcwele kwenzeka ntoni enze singasoqhatha silambile into yotsho iBhayibheli. Amen. Acts chapter 10 verse 44. Izenzo chapter 10 verse 44. Uthe akubona ukuba usawathetha uPetros lamazwi. Ithi iBhayibheli the feeling of the spirit ingenzeka xa uzimisele. Amen. Ayidinga ukubeka izandla ingenzeka ngisashumayela. Kodwa wayisathetha uPetros. Amen. Amazwi agcwele umoya oyingcwele kwenzeka ntoni? Wasuka wabawela umoya Kodwa esathetha umfundisi umoya oyingcwele wasuka wabawela. Kwenzeka ntoni? bonke ababeliva ilizwi. Verse 45. Amangaliswa amakholwa olwaluko. Kaloku ndithetha neGentiles ngoku. So bebengakholwa singasindiswa nathi njengabo. Bona bamfumana kaPaul bathetha ngetongues. So kukhona into abayibonayo eyabapersuadayo ukuba nathi simfumene umoya oyingcwele. And it was not that sithi simfumene. Ukhona eyenzekayo. Futhi abona ntoni amakholwa olwaluko. Amangaliswa amakholwa olwaluko onke abeze noPetros. Ngokuba isipho somoya oyingcwele Intoni? sathululwa naphezu kwenhlanga. Zihambeleni izipho zabo. Amen. So bayashumayela nje abanangxexa ushumayela bathuka xa sebebona uba sifumana isipho nathi. Kodwa kunento ebonakalayo my daughter eprovayo ngoba ndithe i-tongues is the initial sign. Yinto oqala ethi ugcwele ngumoya oyingcwele. Verse 46. Kuba aziva zithetha ngalwimi zimbi. So if babengakhange beva abantu bethetha nge-tongues babengeke bazi babagcwele ngumoya oyingcwele. Abantu besibini abo. Kwanyanza babathethe ngelwimi hayi bashumayele kamnandi ngela madoda athi banomoya oyingcwele abantu. So tongues are the initial. Maseko wesithathu iBhayibheli ithi with two witnesses it is established. But inzonibo wesithathu ngeParcel Acts chapter 19. Ngexesha senguPawulos ngokwasakwakhe. Amen. Paulos uze madodeni abhaptiziwe uthi namfumana umoya oyingcwele izobhaptizwa ajika amadoda akazimazi ukukhombetha umoya oyingcwele. Akuba nibhaptizwe ephikathi uyibhidekile into bakanti ulibhaptizo uhamba nomoya oyingcwele. Kodwa nibhaptizwe. Amen. Funda mntana. Izenzo 19 Now to verse 6. verse 6. Uthe uPawulos akubeka izandla phezu kwabo wehla umoya oyingcwele. Bathini wehla. Amen. Wendawo bethetha wehla. Wendawo ubeka izandla wehla. So ufumana udifferent but indawo esifana khona impawu evela xa seyifikile. Amen. Wenzani? Wehla umoya oyingcwele phezu kwabo baye bethetha ngelwimi leprofeti. So ungaya ke uvele ku social media uyi-explaine uze nomkhaba wakho omkhulu emoto zakho uthi azikwi-tongues andinandaba nandifuna ngolu hlobo lwaseBhayibhileni. Ungama ubili ube mazi abantu uthatha i-100 uthi awudingi i-tongues kodwa udigcwele umoya oyingcwele ongenatongues andinandaba mna ndifuna le yeBhayibhile. Ayegcwalisa umntu wayethethwa ngelwimi ezinye. Why ibalulekile? Ngoba uYesu wathi nazi impawu ezizobalandela bazothetha ngelwimi ezinye. Manje ndibona isenzeka kwizenzo ingqina amazwi kaYesu. Amen. Kawukhilele le vesi enhlekisayo. Le vesi ndiyikhila ngoba ivesi yabantu abalwi-tongues. uPawulos kule ndawo uthetha nabantu abengayi-understand i-benefit ne-blessing ye-tongues. So basebenzise ekhaya baze ecaweni bathethe bakhwaze bonke bazamshumayela umfundisi akhwaze badisturbane. Paulos abajonga athi awuyiyo le nto eniyenzayo. Uthi mna ndithandaza ngelwimi ngaphezulu kwenu nonke.
bendiza phephaweni ndizonaka njengangoku. Akhe ngathi ningathandazi ngeThanks. Uthi mina ndithandaza kakhulu. Kodwa xa ufika ecaweni yakhe abantu njengam niyakheka into endishumayezayo. Kodwa ndithandazile ngeThanks. So abantu bakayifikele ndawo athi uthandaza ngeThanks. Bathi yekani ukuthetha ngeThanks. Ketho ikhalelayo. Ikhaleleni. Kawe chapter 14. Corinthians. How chapter 14 verse 18. First Corinthians chapter 14 verse 18. Sababonile iJews apha. Sababona emzila khona. Sababona amadoda ehamba esitratweni iphezwanisa. Masive impontile ba wafumana ntoni sokuthi. Incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 14 verse 18. Yes. Ndiyabulela kuThixo wami. Awusithi uyabulela bazalwane into embi uyifumene? Into enhle. Uthi upostile ndiyabulela. Isecret yakhe lo muntu bazalwane azahambe noYesu. Amen. uPeter noJames noJohn behamba noYesu enyameni. Yena wasamfa seyincedisile abantu bakhe uStefano kodwa uyavela. Uthi I want more than them all. Amen. Paul has written 2/3 of the New Testament. Ubhale more kule Bible than abantu bebehamba noYesu in the natural. Amen. Bathi kubabalo kodwa ngoziveze isecret yakhe. Kuba yintoni ephila abantu basebenze ngaphezulu koPeter abebembona uYesu enyameni. Amen. Wathi walo Yesu esiye Damascus engabona impukuthi wabona ilight wakhe impukuthi uYesu udibene naye kodwa ngenxa bebambe isipho esiyi-1. Amen. Watshintsha indlela asebenza ngayo. Asebenza more than them all. That's the secret yakhe ifundela lapha. Ndiyabulela kuThixo wami kuba ndithetha ngalwimi zimbi ngaphezu kwenu nonke. Hayi. Uthini? Uthetha bani? Indoda ebhale iBhayibhile yakho 2/3 of the New Testament. Amen. First Corinthians, Second Corinthians, Titus, babhalwe yile ndoda, Hebrews babhalwe yile ndoda. Zonke lezi zifothazi zibhalwa ngumuntu kodwa yena uthi ndiyabulela. Amen. Uma ndithetha ngalwimi ngaphezulu yintoni ayaziyo esingayaziyo ngayo. Amen. Do you know kunezinto ezintsikelelo uyifumana uyisuse uthi ayisebenzi le. Amen. Kanti abaninini bayifumana uqala batshintsha ubomi babo. Amen. Awufika phambi somandla uthi ubomi bami bungalungi athi usomandla ndawunike. Uthi hayi isipho ebendinaso sifane sabakhusele athi prophet lebazalwane i-gift of tongues i-activator zonke ezinye ezimnandi. Amen. Iyasishabulisha ngoba ndine gift ye-healing. And full flow healing, I have to pray in tongues. Yes, esha zonke izipho nazo zivela xa uthetha ngelwimi kakhulu. Ngoba uthi xa ithetha uJames uthi ulwimi lungumlilo okhohlakeleyo ongamosha ubomi bomntu. So uYehova wakhetha ukusisa the tongues of fire. Enzela ukuthetha enyameni wephula abantu uxabelisa abantu ngolwimi lwakho. Enzela ukuthi xa uthetha iraba sothakaya ba utshintshe ubomi bakho in a way you've never seen. Amen. Ulwimi labantu. Jesus. Ungenza ifamily uthethe. Amen. Bathukane nxa uthethe into engqo. Ungenza abantu badivorce ngolwimi. So uthi olulwimi lwabantu lumdaka. But I'll give them a new language. Amen. You have a responsibility to build your life. Amen. Ngethi sina usomandla ositshintsha ubomi bami andisomandla umile uthi ndikunikile igift. Hayi ngawuthi njengoba yiyo zokutshintsha ubomi bakho. Let me prove it. Number 2 sizoya number 2. Singene emsebenzini so lezinye izi-8 next week. Amen. Lena ye-initial sign ngeyabantu bababoni ba ugcwele ngokugcwele banatse yakho. Tongues. Oh, I wish ngiyayiva ngabasana. Amen. It is for edification. Uzo zonke believers. First Corinthians chapter 14 verse 4. Ukhawuleze siyavala apha. Uzuqomba siyavala jongani laptop.
Amen. Amen. Jesus. Korinte bokuqala chapter 14 verse 4. Lowo uthetha ngalulwimi lubi. Sethetha engona abazalwane bonke. Ithufu khona ecaweni udecide umamela umfundisi. Amen. Uthethe andithethi uba uthathe 5 minutes rababa ukubona ayenziwa lo nto. Uthi Paulos ndithetha more than yonke le dolophu yethasi, which means into exercise uspend ixesha ngoba uRomans uthi asazi uba masithandaze kanjani ngokufanelekileyo. Amen. Siyathandaza ezixhosa but ezulwini kusheka ingqondo. Uyazama ukuthandaza but ayibethi kule ndawo. Yena uthi umoya kaThixo uyasinqinela ngezinqumo ezingathethekile. Uthixo waveza ukudinga nto. So ngexesha uthetha ngethasi ingqondo yazinto but uThixo uthetha imfihlelo. Amen. Uthi baba bese uyamazi uba ubhuti banibani othengile iyeza le-200 enze uzopopana ingqondo. So xa uthi baba shendebebe ukhupha i-deliverance ne-protection yakho ngoba uthandaza accurate. Uyazama ufane ngithandaza but umoya engcwele uthi awazi baba uthandaze kanjani. So awuphi isipho. Xa uthetha ngaso uthetha imfihlelo. Uthi lakha ifake but uthi uthetha imfihlelo. Uthandaza ngento ezifihlekileyo. Bantu bemplotela uthi ribe santaya ugqithe bekujongile babulise baphathisa ibhega abafana baqale besiba zokuleyipa but uthathile imfihlelo. Wa-arrange izinto kwamoya. Wafuna uRomans 8:28 uthi zonke izinto zizosebenzela ukulungileyo. Enza loo nto ithans. Uthi kubolile uthethe ngethansi jiye sebenzele wena. Amen. Prophet, that is Jesus. Amen. Andiva ngesipondo, andiva ngesilungu. Amen. Ungathi kunezinto bezikudelela ozoqala uziqashe. Amen. Into bezisenda bhetele kunawe. Ezo zasosaluta kwezinto emsebenzini. Abantu bezibona babhetele kunawe uthi uzobenza bazokusefa. Hayi ya prophet akho. Kamere mazokuya bazosefa. Basebenzele wena. Ngoba uyawathatha isipho. Saba i-advantage yakho. So sichazele besenza konke asithetha ngelimi ufuna. Phela yonke into endiyithethayo ndinika ivesi, yonke into endiyithethayo ndinika ivesi. Wena uza ne-experience nostalgia. Hana ndakhulela kuthiwa nansi iBhayibhile ithini. Amen. Now ndakhula kuthini kodwa ngidibana neBhayibhile. Ngakhetha iBhayibhile ngathi ndikhetha wena Yesu. Ndandimthanda umfundisi wami ndabathanda abasefundi gospel basaba izandla kodwa ingxaki ngoku ngidibene neBhayibhile. Hayi abaprofeti asibafuni sisipho isipho zamoya silungile. So undixelele xa kunomoya ungaboni nempumulo yakho xa ujongile ube nomoya uthi abaprofeti barongo. iBhayibhile ithi izipho zilungile. Babona abantu abanjani uzathuswa ngabantu abakhe bathula abaprofeti. Amen. Sivuke selathube yo kwenzeke ntoni kodwa uzulana nomntu. Ukhona umuntu abantwana bayithunga khalela uphakama. Ikhona kathi. Kanti singaphambi sibomba sithetha ngani na. Amen. Anabi bayi. Kamandla kamoya ngcwele awuthakali. Amen. You shall receive power when the Holy Spirit comes. Uzofumana amandla uzofika ingxaki nithi amandla asengqondweni. Okuthetha amandla amanyana. Amen. That's umoya olubomi bakho ndawutshisa. Ngoba uzokhupha amadimoni. Into eyenza ubomi bakho bungathi phambili. Ndiyatshisa igama laYesu Kristu. Ayitsho. Mina rush yamncedisa Tala mfuna ukuthatha. Mile lenqubile emzaka ifuna thatha. Mayitsho. Yasobola na. Asobola. Sokuthi ube nomona nje. Awubona into enkonje ishumayele ngoYesu ngiyanyana. Ukuthi imba ndikwenzile amahla. Ade futhi uzondilandela.
Yacha. Come on. As much as ufuna ukuchaka ndifuna uthetha nawe ngomsebenzi wakho mayidoda. Funda mntana othetha ngelwimi wenza ntoni? A new page for umuntu olapha endlini, a new season. Amen. Ndikukhuthukunyana uba wonke beqala ukufika last week Sunday Paula branch inkosi yamvezela ubhuti akho ubomi bakhe yamchazela ubomi babhuti yamxelela ubhuti akho bekufanele uba ukuthi ko-KZN but ubotshwe lidimoni apha elusikishini uvuke ebile mamanzi elusikishini xa siphuma nje kulaa branch uthi tata waprofeta ngexa ufuna sithethele ngaza ndiyaxola uthi ngomvulo ubhuti wam baqashwe eDurban. Sekulwe nedimoni ke makeup yamasathanana ndaba makeup uyayidelela makeup usathana uyayidelela perfume yakho usathana ngabunuka kamnandi ifuna uyesu yonke le minyaka uhleli aqashwa ngomfu ufuna utshintsha umsebenzi wakho incinci le mali ayigqithanga 4,000 ndiyayibona and ngoku uyancedisa umama but uyabhatala ngobomi bakho futhi uyancedisa ekhaya but you're trying to build your own life. But xa uyijonga le mali ayikho enough incinci le mali khawusibalisele kwenzela umalume wakho engazange nambone ebomini bakho ngamhlaba indoda emnyama njengawe ndiwenza i-construction ndiyambona khawuleza mntana iprofethwenini uqala ukuze ecaweni last week ngecawa wathi ufika ndabe ndathetha nawe ndingakwazi umalume wakho engazange ndambona umalume wakho wathethwa ngomgqibeke ngecawa kwenzeka nto ngomvulo eThekwini abanye bebevama likho belusikishini ingawuze ecaweni uzodlala ufuna ukushunyayezwa awu-expecting power of God that asufumene inhlahla phambi kwabantu bonke uphakanyiswe nxa kunabantwana ababini ubhizi uyalaqasa uzama uzijonga isidima kanti awavali ixesha lokunceda inceda abantu abangekho secaweni ngoba into zamoya zihamba ngedesire. Kawumbase ukhathele umsebenzi kawumbase bayigqithi 4,000 imali ungokuthi ufuna ukutshintsha kwenisa ukuthi I am seeing umuntu ndiyakwazi uba ukho sebhekali but ndibona umuntu osebhekali okufuna back. Jesus. Usebhekali. And I see where they are wrong. But how can we open the door for a cashier? Because of something. There's a promotion as a Wednesday. Because the Lord is showing me now what umsebenzi wakho but befana uyancedisa into semali like a cashier or whatever. And that will be a promotion for you. Amen.
masisetshatweni. Minyaka engaphi nale ndoda? I-8 tata. And le ndoda sitshini ifuna ukutshata. Nawe wavuma nje afuna ukutshata. Kodwa engena kwakatshati. Ile ngqondo loo nto. Amen. Ninomntwana nale ndoda. Ewe tata simntwana. Imnandi prophet. Ngoba ufuzisa. Amen. Jesus. Ucela ukuthetha. Sunday last week, uDedeyo wathandaza wathi abantu abanamathambo mabaphile. Uthe amathambo aqala ngo-2018, uthe ebusuku kwangecawa kwakhululiwe ndihamba emazantsi nalapha Ngokuthetha kanjalo ndiva umuntu onuzelelwa yinyoka usambiqalela esiswini athi iyashula isiza phambili. Uyovula eshula. Ukona ngithi izotsha ngoku. Uyaphiwa asharisha noma uzamele ngitshoyo. Nguwe. Come on! Ubani omhlebele utata? Sisipho. Bese umncede, makhanda ufuna imali, ukamkhupha ithula kawusana, bahlala ukunceda upasa. No one can stop uzobulela. Uthi unyana uthi unithumile imali ukuthi andiyazi xa yakho kodwa ngiyobulela kule ndoda endithandaza. So umoya ongcwele uyawuvizithela ekhaya after kuthandaza. Amen. Please. Sekushinela ngesipho santoni. Seyini. Njengoba ngaphakamisa abasisi ngikhombisa prophetic sense kanjani tata. Yabona uya ubalokhethe abantwana ababili. But into common kubo is that they all want to get married. Amen. Uyafuna ukutshata? Awusafuna. Ufuna wade wathaphuka. Okanye bizela utshatile. Ukufuna ukutshata. Wade waphinda. Zokuxelela wenze into. Okay. Uyafuna ukutshata? Wena uyafuna ukutshata? Wena uthandana nendoda. Wafumanisa uba ukhona isecret ayifihleleyo. Yebo akusayifumana ngoba ungasafuni kwanto. So it's not that awufuna ukutshata, hayi mazayisi. Basimindi umathi izinto ngamkela uYesu. Yonke iKFC xa liphuma apha Father's Day futhi. But into eyenzekayo kula relationship yakho ungayaziyo. Can I teach you something about abantu? Amen. There is a prayer ofanele uyithandaze one day. Bambosi ndinceda nonke. Umuntu endake ndalala naye. Not uyikhonde usindisiwe Yeswini. Ndicela Nkosi ithi iBhayibhile when you sleep with a prostitute you become one. Amen. Kuba ikhona into kuthiwa yi-soul tie. So uthi uhamba into zalamsi sibezukulandela senahlukana. Izithembiso nanithembisana ngazo bazohlala nawe ziba zii-links kwamoya. So uthi ufuna uqhubeka kwi-relationship entsha ubulandwa zinto ezagqithayo. Ngitheke xa senginawo nomntwana kuloo nto sekuyi-covenant. Into zakwabo ziyakubiza uba ungowethu. So if amashwa aphayana athi awusetyenzwa awuzusebenza njengabo. Uthatha bithi iBhayibhile you become one. Amen. The same way as umyeni xa edibana nonkosikazi wakhe they become one flesh. Xa ulala neprosi. So every time ulala nomuntu ufanele namaphepha amabili owancamise xa sichazuka usuka nento yakhe.
I see a depression, a spirit of heaviness above you. And if you don't receive in deliverance, you will not see in progress. Those always marvelous of Mazenzela, it's a depression well seen. Amen. Amen. Yeah, not a time. Let's get that take us about the Lord. Father, may you show your grace. Come out! The spirit of heaviness, spirit of no progress. Come out from your frustration. Loose her in the name of Jesus. Take him to my name. Freedom is yours, my daughter. Amen. But you know I ask you, so fuga up also, but you want to experience. Look at Amen. not for the land or church of the message. What's that? Lo uthetha ngalulwimi lumbi uzakha yena. Ufil? Which means sindiswa shike singakhekanga. Akunika isipho athi ambe yothandaza usakhe. So xa uthetha ngethanzi uyasakha. Ngesilungu u-edify, u-amplified, ithi to charge. So xa uthetha ngethanzi ufanele ukuthatha ibheji. Uthatha ibheji. Ufana imoto yami yakwazi ukudrayiva bazali wami. But manje ayosithatha ibheji li-flat noba ikwazi uhamba ingise phayana ayizukwazi ukusithatha ngoba ibheji li-flat. Ine-ability yokundisa le but ibheji xa li-flat ufana nawe unesithembiso xa ubeka izandla bazophila kodwa xa ungathandazi ngelwimi uzothi ubeka isandla ungaphili nomnye umntu ngoba ibheji li-flat. I-ability unayo to charge. Okay, ndithanda abantu abarwanizazi imoto. Ifoni yakho xa uzama ukufota umuntu andiyekwazi ukufota kodwa ibheji xa li-empty yenza ntoni? Iyasplita. So ine-ability but akufoteki ngoba utheni. So uthi wonke umoya odilwayo uphuma kumhlalo womoya ngoba ibheji lakho li-empty awuthandazi. Engasuki le nto ufuna uthandaza wabafundisi kanti ifuna ukuthi uyikhuphe wena. Othethwa ngalwimi uyazakha. Ubuza ke wena uzakhe kangakanani kusukela manje uthi namhlanje? Because into ozoyicela uthi iBhayibhile you can do all things according to the power that works in you. Wazikwenza zonke izinto kodwa ngalamandla that accrue in you. So the more uthandaza the more ukhula. Uyofulela umnyango I understand uyayazi Cape Town. Yes. Amen. Might take 6 months. The Lord will just do it for you. Amen. Permanent. Usenabani namhlanje? Ngizena cousin yami guys. Kazi. Manage. Kodwa iye usathana adlale. And the goal it's the promotion yakhe. Yasathana udlala kanjani ku nge-fatigue, khathala. Kanti befanele una more energy because dibonile in the spirit. That inkosi ifuna njengoba use receiving clear whatever. I'm seeing izoba manage. Ufake umoya we-discouragement. That means that awusemsebenzini awusanayo namhla ngoba usenza extra ngoba usenza just nje kancane and the enemy was yona trick ngoba yona nto kwenza ubonakala. Yayibe yathethwa last year
Ukuthi balisele. So usathana wenza ntoni? Uvusa ndiyababona amantombazana anombona wule. Now, into esingayaziyo nge-excellence, the excellence iyalima. Ngaxelela speak bakhona ukuqhubela izandla njengoba nisenza lento ilungile lugxobo lamanyani namandla kodwa kujonga kugcwala ngecaweni. Ngoba ngizothi ngigqiba bekhona nomona athi ayikho lento. Abantu bamnyama bayifuni into enamandla. Usathane uyafuna ukhathale ukwenza okulungileyo. Kanti iBhayibhile ithi ungakhala ukwenza okulungileyo uzofumana umvuzo. Xa ungakhathala uyayazi sonaphathi ukwenza okulungileyo. Izabona uba ungakhathali. Ngoba umvuzo ufumana xa ungakhanga ukhathala. So usathana akwazi usitop iblessing ingafiki kuwe. Uthi lento inhlo yenzayo kha uyiyeke. Usondele uncedise elindini. Thetha manje masibizise. Khona into lasi. Manager. Oh. Alanda rona mono sikuyapila. Oba uzosondela nxa bazothetha bathethe. Khona umsuthu obendle. Phela kwami umsuthu khona. Uyabindindela umsuthu khona bendlini. Masiyilande kwamoya umsuthu. Ondibukeleyo. Amen. Uzothetha mna nami before. Okay, thetha. Oh, babathethe umsuthu. Ngibona njengephisi. Bakuthetha abantu abawu. Then umama aphinde azalwe nomama beso uzalwana kwethu udabulishile. So guys, umuntu othanda ke ukuthanda ukusondeza ukuthi ezibalulekile. Then avenda uJukuyo ke security guard yasemsebenzini wakhe. Truly. So kula security guard uJukuyo akukho lula kunzima. But iCape Town isabuyo kudala ngicela ngeCape Town. So ngicela ukuthi iCape Town njobani. Khona ikhona eziyezathi siqala apha eJwayelane siqalela siye eJuly ukuhamba kwekhamba leliphaya ebukhaphi kwangena thina se-wildfire protection. Then phaya sifike saphathwa ngumfana wakwayalo eDizani kwaMadiba. La mfana ke kwenzekile ke ngenxa yamaqoqeqeqa yakhona emsebenzini wakhe. Uthe segxothiwe kanti ufumene umsebenzi kwinkampani yaseMzantsi eKapa. Then he phoned me. I think awuphelanga neveki endifonela apha endizweni. Usually endifonela before ke bethi umama uqhuma nam wabetha ngekho kubethe khona kodwa still ndisabizwa ngokuqhuma. So into eyenzekalayo ke umane endifonela endiqhuma awuzame mani abantwana uthini umntana khona umntana abantwana endikhala ngabo abayithuba abangenamntu azohlala nabo. So umane endixelela into yobana khawuzame indaba yabantwana because apha eKapa kuyaqeshwa. And apha eKapa awufaki CV, you just go endaweni apho kufolwa khona fike kuthathwe some certain gas, some certain number. So ubalisela wangibona before namhlanje. Yaza uthethe naye. So ngizakuphilisa umoya oyingcwele kaNtanta osebenze kuyo. The Lord bless you.
wathi kufunwa 15 guards. Wow. Uzoqala ukuqeshwa apha kuJuni or kuJulayi. Then ngiresponde ngelithi kuye ndizobona uba ndizothini because I've got ii-cousins zam eziphaya, same cousins ezingosister bakakayise. So wathi ke yena nguwe ozodicide ukuthini. Nathi mna ziyafika apha ngo-end of June because khona umcimbi ozoba khona phaa ngoJulayi. Then wathi ke yena uzubabuze ngekhampani yaseMzantsi. Yaniyeka nimgqibile. Ngiyabona befuna ukubulela ukuthi Ngokulola ngendini, your lives are changing. Bazabane ngithengile nenithetha pha. Ngizobona imoto hamba phandle, anama lo uthenga. Ngithengile bani trade neshoyo. Amen. Amen. Hamba. Ngithetha sometimes ufuna lo mnyango omkhulu ongawuvuleki. Athi somandla ndimo ovulayo. Okay. Bakwazi ukuvala. Ndimo ovala bakwazi ukuvula. So athi ke ngokuyekela umuntu ukuvula iminyango umthatho webreakthrough wokwakha. Okay, so thethe mahlala phansi masi next week ixesha leshiyezi. So somandla uyakunike amandla okwenza lento encinci. Okay. Ithandaza ngekwini. Wena ufrustrated ufuna uvula lamnyango athi don't worry ngivula mna wena yenza le umthandazo. Hayi ngawukwazi ukuthandaza kanjani so ithi labra hepha ekhasotha 12 hours 13 hours xa usemsebenzi uthandaza enhlizweni uthi xa usenza lonto yena uzovula. But yelo xesha uyakheka. So ucharge ibhithi lakho number 1 edifine number 2 is to build. To build your holy faith. Sometimes ukholo lwethu luyashekeka. Xa uthandaza ethanzi kakhulu ukholo lwakho luyaqina. But anytime you improve, don't tell in tongues improves themselves. You become a better father, a better anger, because you are speaking in tongues. Amen. Hallelujah. Amen. So when you go to Satan's opinion, anniversary omnyango afike. Jonga. Yenza leyo nama. Esikafika sobabili Satan. Izonceda phela ukuthi xa ethetha ke ngevalo ukuthi I know the thoughts that I think. Kunezinto uthi ongazipapashanga ngawo. Uthi thoughts not to harm you but to prosper you and give. So kunezinto afuna uzazi uSathane uzoseka okanye wena ngomlomo wakho uzibulala. So uthi ndinengcinga endizicingayo ngawo ndiyasazi ingcinga endizicingayo. Xa uthetha libronda banda yabasho uthetha ezomfihlelo zengcinga zathini. Ngoba bakwazi ukulwa into abayibonayo ngathi ngabayise. Sebekulwa kangaka nje bali into abayibonayo. Wathi uveza ipicture lendoda bazamlwa. Wathi izoqashwa bazoyilwa. So usomandla unika ilanguage ngoefihlayo. Enze ase kuphumelelisa ungabona akuphumelele babone sifikile. Nawe ungayazi. So frustrate ngoba hayi andazi thini. Faki worship music. Ifoni lena ufunda iBhayibheli uthandaza. Olo ke thetha mntana msikudukile. Tata ukhona Konwabile na. ukhona iSunday tata owabiza ngayo. Gonna pray for them. Yeah. Wathi mandiwema abantwana. Emva koko ke Prophet esinjani. wathi mandiwema abantwana emva koko wathi xa behamba beyodlala bakhavalisha igazi likaYesu xa bedibana nabo bantwana bazodibana nabo. Then ke ngoku lo umncinci ke tata unayinto ezulayo Uphi. nankuya. Hey no. So uye ebusuku ke tata ndithe xa ebusuku 12 ndiva kushuyayo lapha ifoni nje ekhalayo inoba utshumayelaphi kuwe. Kanti kulo wam ukhaya udla kufaka wena ebusuku ngo-12 afikathi ke kwiividiyo zakho. Kanti uyibele we-5 yena ka-April. Nanongwayi ngoba April ngowe-28 but nge-2016. Kanti so ubethiwe ke apha ngomnye ngelitye. Basanga
God. Bambethe elihlweni. Uthi ke tata lo mdala uba besingayivulanga ifoni katata ebusuku ayewalimala apha kakhulu aphelethini aphelelihlweni. Ejongeni bambethe So ndibulela i-protection kakhulu tata ngami. uThixo uzomsikelela. Bezobona ukuthi April wala so sithi April sebazo 16 nje. Baba ka-April ngokuthanda. Uzosula inyembezi zabama. Yes.